Sebagaimana bapak-bapak tanyoe pernah tadeungoe dalam sebuah pengajian kemarin itu, penjelasan, ya, daripada kitab Ihya Imam Al-Ghazali, bahwa ketika tanyoe baca doa, "Allahumma ij'alni minal mutatahhirin," nyan makna jih, "Ya Allah, jadikan aku orang yang selalu bertaharah, orang yang selalu membersihkan diri," ya. Jadi, bapak-bapak, doa nyan doa yang sangat penting, dan yang tanyoe lakée nyan juga perkara yang sangat besar, perkara yang tidak mudah dicapai. Walaupun takheun treb that ka, dari SD tabaca doa nyan, "Allahumma ja'alni minal mutatahhirin," ya. Itu harus diketahui di tanyoe. Taharah nyan, bapak-bapak, yang tanyoe lakée nyan di peuet tingkatan. Yang pertama, taharah lagée geupeugah lam kitab fikih, ya, termasuk menghilangkan hadas kecil hana berwudu dan menghilangkan hadas besar. Termasuk juga membersihkan anggota-anggota tubuh. Bék panyang ukée, na padum boh bulée lam tuboh tanyoe sunat tapeugadôh. Di antara laén bulée geutik, ya kan? Itu ada penjelasan dalam kitab fikih. Nah, termasuk sunnah-sunnah bersih. Yang bersih-bersih modelnya, bapak-bapak, adalah bersih tingkat yang paling dasar. Goh itamong lom lam kalimat, goh itamong seupeunôh jih dalam kalimat an-nadhafatu minal iman. Bersih setengah daripada iman. Yang kedua, bapak-bapak, taharah yang kedua, bersih anggota tubuh dari dosa. Mata, telinga, mulut, nyan sumber-sumber ibadat. Nah, kan? Juga di situ sumber-sumber dosa. Bak mata nyan na dosa, bak telinga na dosa. Taharah tingkat keulhée. Nyoe ka geupeugah lam kitab Ittihaf, ya, bahwa bukanlah perkara mudah naik tingkatan-tingkatan nyoe. Nyang keulhée adalah bersih batin tanyoe dari sifeuet tercela. Nah, di Berawe hampir selesai tabaca dalam kitab Tanwir Qulub uroe nyan 2 thon, 1 tahun yang lalu. Kemudian, bapak-bapak, yang ketiga, empat, ya, bersih daripada memandang selain Allah. Nah, kan? Nyoe taharah para nabi, orang-orang lagée geutanyoe cit nyang ka bersih, ya, nyang ka berhasil menjadi orang, lam kitab geutuléh makam siddiqin geutuléh. Kon khusus keu wali-wali nyan, geutanyoe itamong cit. Na teungku seumeubeuet geubagi puasa awam geupeugah. Puasa khawas, puasa khawasul khawas. Nyang geutôb, ata tanyoe, ata phon. Pane na meunan, ata tanyoe bandum man. Cuman untuk meuteumé jih butuh kepada mujahadah, butuh pada perjuangan. Malam nyoe bapak-bapak tabeuet kalam hikmah. Melihat engkau kepada aib-aib batin itu nyang na bak tanyoe, itu jauh lebih baik daripada engkau menginginkan terbuka hijab daripada gaib. Nah, nyoe nyang cacat, oh kan bahasa Arab, ain pakai jih, aib baca jih. Saboh teuk gaib. Lagèe salat, nyan bèk salat aib takheun. Salat gaib. Beda kalimat. Gaib nyan apa-apa kan leumah nyang gaib. Lagèe contoh, tanyoe bisa melihat rahasia-rahasia hamba. Firasat ureueng mukmin. Takutlah kamu kepada firasat ureueng mukmin. Jadi bisa takalon kepribadian seseorang, ditanyoe nyoe peue ureueng beutôi, peue ureueng hana beutôi, firasat. Itu gaib namanya. Saboh teuk tanyoe bisa melihat qada qadar di masa yang akan datang. Nyoe singoh peue kejadian, tateupeue lé tanyoe, Pak. Ah, itu gaib nan jih, mengetahui yang gaib. Pengajian malam nyoe lagèe nyoe geupeugah, melihat-lihat anda kepada barang yang tersembunyi di dalam batin anda berupa aib-aib, tatanyong buet bunoe, itu jauh lebih baik daripada anda menginginkan diperlihatkan yang gaib-gaib. Ha, ban nyoe. Ya. Nyan mantong leubeh gèt, nyan mantong tapeduli. Jadi, tanyoe bèk fokus lé kepada buah-buah. Ha, tapi fokuslah kepada jalan jeuet meuteumé buah nyan. Ha, itu lebih baik, Pak. Toh contoh aib-aib nyang na lam batin tanyoe. Lagèe contoh hasad, Pak. Hasad nyoe bahaya that. Dan kibrun, teukabô. Eh? Nampak teukabô? Teukabô nyan takalon droe leubeh. Ha, sombong jeuet cit takheun. Lalu taanggap enteng kecil ureueng laén lé tanyoe. Nyan, Pak. Nyan saboh nyang harôh tateupeue lé tanyoe, saboh teuk nyang cukup penting ku, aib batin ku nyang na bak tanyoe leubeh mudah gob kalon daripada tanyoe sendiri. Jadi, termasuk perkara yang payah melihat aib pribadi, nyan termasuk perkara yang payah. Nyan keuh jeuet teungku kan, tanyoe nyang teukabô, takheun cit lagèe nyoe kalimat jih. Di lôn beungèh that lôn kalon ureueng-ureueng teukabô. Tanyoe nang jih. Sebab memahami kepribadian nyoe termasuk perkara yang cukup payah. Ya, nyan saboh. Yang kedua, penyakit batin han gadôh ngon le taibadah. Ha. Teukabô nyoe, meutamah le taibadah. Dan penyebab teukabô pertama nyoe di antara laén malém. Nyang malém nyan pendidikan manyang that, nyan kana peluangan untuk teukabô. Le taibadat, nyan kana peluang untuk teukabô. Gèt keuturonan, nyan kana peluang. Gadoh peugah droe sabe. Teupo aneuk, teupo cucoe, ha? Cit-cit item man. Nyang lagèe tanyoe, andai Prabowo nyan yah cut tanyoe, hana tapiôh-piôh tapeugah teungku. Foto lé, kirém lé, nyoe yah cut lôn. Keubeutulan kon. Kan ko? Cit-cit peutabiat tanyoe galak that. Peugah bapak nyang duek. Peulom. Ramé peungikut, le harta, na kuasa, menjadi penguasa tiba-tiba. Teukeucak le. Ya, begitu jeuet keu camat, begitu jeuet keu geuchik, begitu jeuet keu gubernur, teukeucak. Pakon nyoe? Karena meuteumé Nyan peuluang, teukabu. Teukeucak peue makna jih? Basa Aceh? Ha. Peue makna jih? Oh, pokoknya teukeucak. Ha, nyan cit. Ka, talanjut teuma lé Teungku. Na cit simak an guan, han gadôh dengan le taibadat. Itu satu. Nyan bandum ulama peugah lagèe nyan. Dan han gadôh ngon malem. Malem Teungku, jeuet tabaca kitab, ék gadôh peunyakét batén. Han, kon ngon malem jigadôh. Kan? Dan nyang keulhèe nyang harôh tateupeue, sulet that tateupeue keudroe. Ha, sulet that tateupeue keudroe. Nyoe nyang meunyangkot ngon nyoe. Ya. Maka jih kan geupeugah lé para ulama, jalan yang terbaik untuk memahami harus ada guru yang membimbing. Nah, nyoe jalan terbaik nyoe. Yang kedua, jalan terbaik harus ada orang lain yang tapercaya untuk talakèe pendapat. Lagèe Saidina Umar contoh jih. Nyang geuhôi nyan, Abu Darda, Abu Hurairah, kon na neudeungoe nama-nama sahabat nyan. Nyan geuhôi lé Umar bin Khattab, langsong geutanyong, "Nyoe bèk teumakot, bèk malèe neupeugah, walaupun lôn khalifah, peue nyang hana paih bak lôn, ci neupeugah jeuet lôn peurbaiki." Man brat Teungku sifeuet lagèe Saidina Umar, sabab tanyoe cit ka takalon di Beurawe nyoe tanyoe nyang terbaik. Kiban talakèe pendapat bak gob teuma. Di Beurawe, koi bae, lam lingkungan tanyoe. Kan? Maka jih kan untuk lakèe nyan kon barang mudah. Malah le ureueng tabi arahan, maka padum umu tanyong, umu tanyong, tanyong. Maka jih itu berat. Kan, ka tatamong keunoe teuma. Ya, kali tabeuet roh nyan, saboh-saboh roh nyan, sithon nyang lalu. Kemudian hubbul jah, peunyakét batén Teungku. Peue hubbul? Hubbul jah. Hubbul jah Teungku, galak meugah, galak that nama tanyoe na lam até gob. Nyan Teungku. Ni iboh-boh lagèe nyoe, ha, ban. Beres, ha. Galak, beres. Kemudian lom hubbur riasah nan jih. Galak kepada kedudukan. Makna kedudukan hana mesti jabatan resmi. Pokok jih kan lam daerah tanyoe bèk ikut awak laén. Ha, nyan hubbur riasah, galak kepada alian hammur rizqi tu. Duka cita ngon masalah rezeki, peunyakét batén. Nyan pih leupah le keunong bak tanyoe. Duka cita. Nyoe kiban lom singoh, ho tajak lom, peue tapajoh lom, kiban taolah lom. Itu nama jih hammur rizqi, duka cita dengan persoalan rezeki. Contoh laén lom, khauful faqri, teumakot gasien, teumakot fakir Teungku. Keunong cit bak keubanyakan tanyoe. Teumakot that, teumakot singoh hana peue tapajoh lé. Khauful dan Teungku talabul khususiyah nan jih. Peunyakét batén, ingin beristimewa. Beuna keistimewaan, beuna penghormatan, ha? Nyang hana sebut nama tanyoe, beungèh tanyoe, teusinggung tanyoe, tu talabul khususiyah nan jih. Kan tu? Nah, dan lain-lain, dan lain-lain. Ha, kan? Tapeulajari nyan bak tanyoe, takalon nyan bak tanyoe Teungku, tadalami kepribadian tanyoe lagèe nyan, itu lebih afdal daripada tainginkan bisa terbuka yang gaib-gaib bak tanyoe. Contoh jih, lagèe contoh, itla'i ala asraril ibad. Contoh jih. Kita bisa mengetahui batin gob. Bisa mengetahui barang-barang yang terjadi di masa yang akan datang. Juga mengetahui rahasia yang halus-halus daripada ilmu tauhid sebelum waktunya. Ha, kan? Hawa tanyoe goh meupeusapeue lom, kiban cara beujeuet lagèe Teungku Syiah Kuala cit. Ha, kan? Padahai tanyoe belum waktunya, kan, Teungku. Nah, pakon, Teungku? Karena apa? Melihat kepada aib-aib pribadi tanyoe nyan merupakan sebab hidupnya hati anda. Takalon, Teungku, nyoe lôn hana paih sangoe. Kan? Tapelajari nyan, itu menghidupkan mata hati, dan hidup hati anda sebab untuk memperoleh kehidupan yang abadi. Ha, sedangkan mengetahui yang gaib-gaib itu fudul. Ndak hana, hana peue kan. Droen bak kiban, bang? Na kelebihan droen. Peue kelebihan? Jeuet neukalon droen peue kejadian 2026 singoh. Ha, jeuet lôn Teungku trok keunan. Nyan fudul. Hana peue kan? Ya? Ha, meunyoe na jeuet cit, tapi hana, meunyoe hana, hana peue-peue, hana desya. Han bermasalah, Pak. Karena nyan fudul. Teungku, lôn hana keuramat. Eh, bahaya, hana. Ha, lagèe nyan. Fudul geupeugah. Kan, Teungku. Dan bahkan bisa merupakan jalan kehancuran tanyoe. Ha, kan? Bisa jalan menjadi kehancuran bagi tanyoe. Toh contoh, lagèe bersambung sifat tanyoe tamiliki dengan sifat kibrun dan ru'yatul maziyah, leumah leubeh ateueh masyarakat yang lain. Kan bisa bahaya. Karena na kelebihan. Lagèe contoh geupeugah lam kitab Hikam Melayu. Ha, Hikam Melayu nyan geukarang lé sidroe ulama besar dari Trenggano, Tok Pulo Manis nyan. Malém di Aceh, murid Teungku Syekh Abdul Rauf As-Singkili. Nyoe gobnyan lé lôn peugah Teungku, gobnyan lé, teumasok gobnyan. Jadi di gampông gobnyan, Pak, kejadian mengeluh masyarakat air, ie tho bak mon. Sehingga meunyoe peugöt pesta nyan, peue nan jih? Hana ie. Jadi geutunyok lé gobnyan, ie laôt geutunyok. Lagèe geutunyok. Si geutunyok. Ah, nyan ka jeuet pakèk kan, ubé nyang ka teutunyok, hana masen lé. Nyan Teungku. Nyan teumasok barang nyan nah. Khususiah nan jih. Nyan daripada tainginkan keunan, leubeh gèt taungkie tabunoe mantong. Saboh teuk geupeugah lam kitab nyan lé gobnyan, na sidroe hamba Allah lam rimba Tuhan. Nyang mita-mita ie, Pak. Oh, nyang mita-mita, ya, ie, ya. Lalu meuteumé lah mon tuha, tapi hana tima. Kan? Tiba-tiba, Pak, ie jih beudôh. Hai beudôh, Bang. Geupeugah lé gobnyan, lôn leubeh gèt itampa lé gob sit bak muka ketimbang lôn alami kejadian nyang lagèe nyoe. Karena nyang lagèe nyoe, Pak, bisa membahayakan batin tanyoe. Nyan dum pat tapeugah han bak taduek. Lôn ibeudôh ie, lôn ibeudôh ie. Takot meusithon goh habéh tapeugah nyoe. Ha, bak lôn jak-jak lam uteuen hana tima, tiba-tiba ibeudôh ie. Tinggai jieb teuk. Ha, nyang ban. Nyoe keunong bak tanyoe, Pak, nyang taduek tapeugah. Meutingkat nyang aneh bacut hana trok bak tingkat aneh hana si tapeugah. Ha? Peue nyang aneh ku, liuh that lôn jak, tapi minyeuk moto lagèe sot-sot ju. Nyan pih 3 minggu tapeugah han. Biasanya jak len keudeh, payah lhèe goe tamong SPBU, pih nyoe hana tamong meusigoe. Nyan ku, kok hana brat that leubeh han. Ha kan? Tapi peugah jih, hana piôh-piôh. Apalagi beudôh ie ku. Ka jeuet nah. Kemudian, Pak, aib nyan teubagi keu lhèe. Aib nafsu, aib hati, aib roh nan jih. Ha, aib nafsu, aib hati, aib roh. Aib nafsu Teungku jih menyangkut ngon syahwat-syahwat jasmani. Nyan aib nafsu, contoh. Lagèe urusan makan minum. Hobi bidang ah bacut. Jadi teuga seumaju. Nyan aib peue nan nyan? Aib nafsu. Pakaian, kendaraan, tempat tinggal, wanita. Nyan tamong bak aib nafsu. Ban cara rumoh tanyoe, ha kan? Bèk talu lah. Ha, ngon rumoh gob. Ha, kiban cara kendaraan tanyoe, ha, nyan tu aib peue nan nyan? Aib nafsu. Aib hati, Meunyangkot ngon syahwat hati, lagée hubbil jah, galak keumeugah. Kan? Ulée that tapeugadôh nunggu. Kali tapeugah lagoe bak awai bunoe. Hubbul jah, tabunoe. Hubbur riyasah, galak kepada kedudukan. Izzun, galak mulia. Kibrun inan cit duek. Dengki inan cit duek. Dan dendam nunggu. Ha, dendam inan cit duek. Hok, apa kan? Syahwat qalbi, dendam. Upah payah tapeugadôh. Ladôm kejadian watée muda, lôn pernah meurumpok, bah. Meurumpok ngon sidroe bapak. Masalah cukup kecil, umu bapak kan ka daerah 70 thon, persoalan jih watée muda, masalah kecil. Gak dendam jih, anu roh nyoe tu. Maka kan terbukti kan. Sebab pakon tersinggung perasaan, ha, leupah payah peugadôh. Ha. Lam kawan itu nak lé gob, hai tapeugadôh kawan. Kecuali jamaah malam Sabtu. Ha, ban. Malam Sabtu hana lé, amin ju neukheun. Doa. Meuamin hai takheun, macam gadoh. Kan? Kemudian lom lakukan hubbul manzilah, galak kepada kedudukan yang istimewa. Hubbul khususiyah, galak keistimewaan. Ya? Dan lain-lain nanti di depan kata kitab ini akan dijelaskan panjang lebar. Aib roh, ha, aib roh lagée tabunoe, Pak. Lagée contoh menyangkut dengan hudud batiniyah. Contoh lagée hawa keuramat. Ha, kona tadeungoe-deungoe lagée contoh tunyok ie bunoe, tanyoe hawa that model nyan. Ha, nyan kon biasa kon bak tanyoe hidup kan. Bak awak-awak ahli ibadah. Hawa that kan. Tunyok ie, si tunyok ka tabeue ie. Sinoe tunyok sigoe-goe, kadang ka item. Kan? Ha, alèh nyan maqamat. Maqamat kedudukan tinggi di dalam beragama. Kon lé ureuëng awam, nan jih ka ureuëng khawas, nan jih ka ureuëng khawasul khawas. Contoh lom kusur, mahligai-mahligai. Uroe kiamat nah, bidadari macam tu. Maka teungku, apa namanya, rindu murid kepada peukateun-peukateun nyan adalah cacat di dalam berubudiyah. Ha, nyan cacat lah. Ata lhèe boh nyan tainginkan lé tanyoe, nyan berarti cacat di dalam beribadat. Maka nunggu, yang terakhir, bacut mantong, nyan ka habéh watèe nyoe. Ha? Lanjut tamah tu ijak awak seumayang Isya. Ijak awak seumayang Isya kon awak jak beuet ka masalah lom. Kamoe jak seumayang pokok ibeuet dia. Ya kan? Tapi ka jeuet ka habéh nyoe. Tapi ka habéh watèe, ya? Maka lom. Maka teungku, apa namanya, sibuk dengan mengkaji, membahas, meneliti tentang aib-aib hati, aib-aib nafsu, aib-aib roh, dan berusaha untuk mensucikan, nyan teungku jauh lebih baik ketimbang tanyoe ingin perkara-perkara yang gaib bunoe. Ha, gèt that nyan. Pelajari nyan keudroe. Hana mudah, hana mudah. Meunyoe bisa gadôh ngon malém, Pak, ayu that awak malém-malém. Tinggai baca kitab mantong. Maka lôn peugah contoh sabe, Pak. Beda jih kesehatan dengan ilmu kesehatan. Artinya, teungku, ahli kesehatan gohlom teuntèe sehat. Ilmu agama lagèe nyan cit. Nyoe, teungku. Nyoe wali-waliullah karang. Tinggai tabloe, tabaca. Kampung. Hanjeuet tabaca basa Arab, terjemahan jih tabloe. Ka tuléh lam bahasa Indonesia cit. Ka malém. Ha, ya. Maka jih perlu nyang zikir ubat jih. Bunoe duha kamoe beuet kitab nyoe cit, tapi ka jiôh dia. Oi, bukan, beuklam, beuklam. Tentang hakikat salat. Nyan yang benar-benar salat itu adalah gerakan hati, bukan gerakan fisik. Ha, geupeugah inan beuklam, lhèe boh ubat jih. Khusyuk tu. Khusyuk nyan lhèe boh ubat jih. Pertama, saban cit ngon nyoe jawaban jih. Pertama, zuhud. Nyang keudua, peue dah wali ka tuwoe lôn? Beuklam. Yang pertama, zuhud, ya kan? Yang ketiga, banyak zikir dengan hati dan dengan lisan. Nyang rateb 1000 malam Sabtu di Masjid Brawi nyan, na tawajuh lom. Brawi istimewa that kan, na tawajuh. Ha? Neuikuti nyan. Meuhai that kan tu. Ha. Neuikuti keu ju lé. Mai bèk neuyue bak lôn, lôn han teumé. Lôn wék awoe lé inoe. Itu tatu watèe apa, beujeuet pimpin lôn malam Senin, mak Masjid Raya, ngon malam Minggu singoh di Masjid Pangoh. Tawajuh. Buleuen Ramadhan, neuseutôt lôn dayah Suluk. Ha. Kemudian nyang keulhèe tu, ha, nyoe peunteng cit, beuklam oh, ban teubeuet teungoh teuingat mantong. Bèk putôh-putôh uduk tu. Ha, bèk putôh-putôh uduk. Karena kain bersih zahir, dia itu mempengaruhi batin. Ha, uduk tu. Bersih zahir, cepat mempengaruhi batin. Ka jeuet tu, ka abéh watèe? Ya, nyoe gohlom tasambong ju. Keluarkanlah sifat-sifat kemanusiaan anda dari setiap sifat yang bertentangan dengan ubudiyah, teutabeuet bunoe. Peuteubiet nan. Supaya anda bisa, apa, memenuhi panggilan Allah. Ha, nunggu. Litakuna linida'il haq mujiban, supaya anda mudah memenuhi panggilan Allah. Malam baroe tuléh makalah lé Abuya, neucetak wali, neukopi. Memenuhi panggilan Allah itu ada dengan ilmu dan amal, ada dengan jalan tajalli. Ha, nyoe mandua meuteumé. Sifat basyariah tu, itu akhlak-akhlak yang tanaqud, ya, yang bertentangan dengan ubudiyah. Terbagi dua, geupeugah. Satu macam menyangkut hati tanyoe dengan akhlak binatang. Akhlak binatang. Geutanyoe contoh. Syahwat perut, syahwat parot, dan lain-lain daripada hubbud dunia. Ha, nunggu. Nyan sifat kebinatangan. Ata nunggu kan, kamoe tanyoe nyoe makhluk aneh tanyoe, makhluk istimewa that. Tanyoe berada antara dua alam, alam muluk ngon alam malakut. Alam muluk nunggu alam jasmani nyoe, hewan, bak kayèe tamong keunan. Tanyoe alam nyan cit, tapi hana peunoh. Na cit bak tanyoe alam malakut, alam ketuhanan, alam lagèe malaikat. Nah, nunggu. Na cit saboh teuk keulompok lagèe alam malaikat nyan. Itanyoe teumasok cit lam keulompok nyan. Lam keulompok alam muluk, itamong cit nyoe. Jadi, anda berada di tengah-tengah antara dua alam. Ha, nunggu. Untuk apa itu? Itu supaya anda melihat keistimewaan geutanyoe. Istimewa that tanyoe, makhluk yang paling istimewa. Nyoe geupeugah keu leumo, jeuet cit padahai. Geupeugah keu malaikat, jeuet cit. Tapi tanyoe, Pak, bisa jeuet keu bandua keulompok nyan. Bisa jeuet keu binatang, nilai jih, bisa jeuet keu, nampak geupeugah, akhlak-akhlak bahaim. Yaitu tanyoe buet bunoe di antara lain utak jih, hubbud dunia dan syahwat-syahwat dunia. Sulit that diobati. Hék malém, lé tabeuet ubé ék malém untuk talét donya ngon malém nyan. Kan bisa tu. Tajak sikula meuthon-thon, habéh lé watèe, leulah lé, tapi untuk donya. Taibadat meunan cit. Tabangun masjid lagèe nyan cit arah jih. Nyang ka lheueh ureueng nyang tabeuet sigohlom Ramadan tentang buta mata hati dengan buta mata kepala. Kana dan ingat kan? Ha, itu dia. Kita lanjut makan. Yang kedua, akhlak lagèe akhlak syaitan, geuulang lom. Nah, lagèe keu bang ah. Teukabô, ya, tabaca bagah-bagah, dengki, dendam, dan sifeuet peumarah, kureueng akai, hubbul jah, hubbur riasah, kasar, menghormati ureuëng kaya, asai ka na nyang kaya ka trok tanyoe. Oke nyoe, oke jih tugaih jih. Ka, bapak ho na leumah-leumah. Lôn teuingat sabe keu bapak, nomor HP mantong ata uroe nyan. Ha kan? Nah, padahai ka nunggu, jih meuteumé amplop. Ta'zim aghnia, peunyakét batén nyan, peunyakét syaitan nyan. Alheuh nyan ihtiqarul fuqara, tapeukeucil ureuëng-ureuëng hana péng. Ha, meunyoe nyang buet jaroe teuh tanyoe awak le péng, 12 tabalah. Piôh neuheun. Nyoe sijih, buet jaroe tanyoe, nyoe tabalah. Ha, hana meutakheun bi nyoe piôh jeuet, hana piôh bi jeuet. Ya kan? Peunyakét batén. Hana sadar ku, bék anggap enteng. Lôn hana teungku ata beuet-beuet nan. Peugah keu laju. Tapi nyang jamaah malam Sabtu, insya Allah. Kan tu. Bacut tu. Alheuh nyan teumakot fakir, duka cita ngon rezeki, kikir, ria, ujub, nyan jih bandum nunggu. Nah, geupeugah nyang pat, bila anda diberikan guru tarbiyah oleh mursyid, maaf, bila anda diberikan guru tarbiyah, ulama yang ahli syariat, ahli hakikat, meuteumé nyan nunggu, maka anda tidak perlu kepada apapun melainkan mengikuti, mendengar, dan mengikuti. Nyan nyang meuteumé. Contoh lôn peugah nunggu. Ulama besar di Mesir bernama Imam Sya'rani. Meuteumé guru Ali Khawas, Syekh Ali Khawas. Pertama, tidak bisa baca tulis. Yang kedua, mata buta. Yang keulhèe nunggu kan, pedagang kurma di kaki lima. Awak meungakap kaki lima kan. Tapi waliullah rupa jih. Keunan meuteumé guru. Imam Sya'rani ilmuwan, ulama besar, cukup malem, leupah le murid. Peue geupeugah lé, apa namanya, lé Ali Khawas pada beliau, "Lôn Abu neubimbing rohani," peugah lé Imam Sya'rani. Malem, malem that ga, nyoe keu malem brat that ga. Mah rohani kuto that, kiban cara jih. Gét? Droe le buku, le kitab, oh na pustaka pribadi lôn Abu. Macam buku, macam kitab lengkap. Mazhab pun lengkap kitab. Ha, jinoe patéh na amanah lôn, peubloe bandum, jok péng keu ureuëng miskin. Barô neubalek keunoe jak beuet. Meunyoe tapaké akai kan ka brat urusan nunggu. Kitab peubloe bandum, peukosong, meubahan bacaan bék na lé. Jak keunoe bak lôn. Barô lôn bimbing. Nyan syarat tu. Nah, maka jih geupeugah nyang pat, anda tidak perlu kepada apapun melainkan mendengar dan mengikuti. Ha, nunggu. Ma meunyoe meuteumé guru nyan tapi. Kan? Nyoe lôn lagèe kamoe, Abuya Amran Wali nyang bimbing. Nyang keupeue nyang geupeugah siap ju. Kan? Peue nyang geupeugah? Ha, nunggu kan? Bila berhasil meuteumé nyan, 2 minit tu nunggu, baru bisa tanyoe berakhlak dengan akhlak rohani, zuhud, warak, qanaah, nyang jita baca lé kata lanoe. Warak, qanaah, iffah, ghina billah, ya, kaya ngon Allah. Nyoe teubiet akhlak-akhlak syaitan bunoe, baru berakhlak ngon malaikat, tawadhu. Ubit that leumah droe, ya. Lapang dada, khilim, khilim kan treb that beungèh. Hék tapumpa beubeungèh, hai teuh beungèh. Nyan khilim nan jih. Payah tailham. Ha? Sakinah, inoe cit meuteumé jih. Ha kan? Tumakninah, tenang jiwa, lembut, khamul inoe cit meuteumé. Khamul lah nunggu kan, taanggap droe kutée tanoh. Taanggap droe geulang. Kan? Nyan khamul. Memada dengan ilmu Allah, sifat syafaqah, kasih sayang, menghormati ureuëng fakir, menghormati ureuëng miskin, inoe meuteumé. Ureuëng miskin nyang hana péng, saban takalon ngon toke-toke besar. Hana beda cara kalon tanyoe, ya. Lalu, apa namanya, dermawan, murah, ikhlas, siddiq, muraqabah, musyahadah, dan lain-lain. Taulang lom lam satu ke, apabila nyoe berhasil teungku, baru anda menjadi hamba yang bersih bagi Allah, merdekalah anda dari selain Allah. Nyoe gantoe. Nyoe ka buru-buru tabeuet na mangat lé. Ha, ka nyang keu nyan pi ka meuteumé pati jih, ha, inti jih, keluarlah anda, keluarkan dari diri anda sifat basyariah yang bertentangan dengan ubudiyah, agar anda mudah memenuhi seruan-seruan Allah. Jalan memenuhi seruan Allah, malam Sabtu keu tabaca, neukopi bali, ya. Dengan ilmu dan amal, ya, geutanyoe seumayang ho, ngon rukun 13, walaupun até iplueng sigoe keunoe, iplueng sigoe keudeh, berarti dia ka memenuhi panggilan dengan ilmu dan amal. Ka jeuet cit lé, saboh teuk dengan nur tajalli, yaitu memenuhi dengan panggilan cinta dan rindu. Nyang keu lagée panggilan aneuk inong nyang tanyoe galak, ipanggil-panggil tanyoe, "Bang, neulamar ju lôn, neulamar ju lôn," ipanggil-panggil. Tanyoe pi taplueng, Pak. Tanyoe mita nyan, sehingga yum meuh 6 juta, hana meuhai lé. Na meuhai lom aku. Hai, 15 manyam. 6 juta kali 15 manyam, peunjupah le kan. Tapi hana meuhai. Ci sigoe 15 manyam keu masjid. Dengan aku, keu hai tem. Karena kepada wanita bunoe, nur tajalli lam baten tanyoe, kecantikan jih, kelembutan jih, menguasai baten tanyoe. Teukalah cahaya nyan. Maka jih, entat linto blah deh laôt, lam musém badai, jeuet cit. Hana masalah. Peupreh-preh badai. Ya, kan, tuan? Karena cinta dan rindu. Baik, Bapak Ibu, nanti kita lanjut kembali lebih jelas bagaimana memenuhi panggilan dengan nur tajalli.